Shalom, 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 mato Mungu, peuple de Dieu, Rabi watu, Jésus, Christ de Nazareti, Mungu mwenye daraja, Mungu mwenye ulibovu, Mungu mwenye salama, salama ya julanyu, julatu, mabaya julanyu, julatu, victoria julanyu, julatu. Azizo, jesoma kambani tama, yani kantiki ya Debora, ini siriva tama, harmana victoire, mtu amukana Mungu. Mtu amwamini Jésus Christi, mdungu wa kweli, ha mahaba, ha na furaha, sadira mdungu ha nafsi ya roho na zikwelu, basi atostei, mtu asistei na zizo arungomba resistei, sadiri le 10 commandements, basi mwezi Mungu mana vantongi kasilo wasikirimba lera Jésus aja arungomba vos péchés sont pardonnés. Amba quand on kubali Jésus ses péchés sont pardonnés asfikiri babo, même si les ramkubali Jésus babo mtu atajua fa exactement na ridini. Yani c'est-à-dire mwezi Mungu les 10 commandements armana injili mwezi Mungu ashididia. Donc akula mtu amdunga Jésus Kristi ha kwelu hai nafsi na ukwelu atoshinda stehi mwezi Mungu tumsaidia mwezi Mungu Jésus le raja akojlawe ya fidia ile aritie ariba usena zilalua bele 10 commandements arambia manekare mdungu hakweli asusaidia ile shile rimpare sadiri akojortilia suluhu rimpare akojori tia masula sadira akojortilia akojorbulia nziari ya usalama ile ripare wayati maana ni kama tukasina Jésus Kristi kashinda la dhambi, ni kama tukasina Jésus Kristi kashindi bawa masu sadira kama tukasina Jésus Kristi tujunamba usenda na vale mtu afu asinko uvundo kakula mtu atawayati kakula mtu mtawa Mungu na mkubali Jésus Christ de Nazareth vanede Mungu ambenze amstehi aparu hayati hazizo jajirandisa zatu avaso andisa zatu toujours le de la ville betsa obligé ni kizembeli Mungu au nom de Jésus Christ de Nazareth mana ramamba kakula tukurtsifanya mkizembeli diwai dairwa ile rakaja akursidia dalili akursomedza tugonyiga akuzifanya arsomedzi hazo sijo fanya kama Edouard Mkizembeli au nom de Jésus Christ de Nazareth batu alionguju malatu Mungu batu alionguju zina la Jésus Christ risuhumia urki yeliembeli haramazi za rozifanyao maana zini hazao ukiliembele mavideo yani utukuzidi wawe urenge ulimongo utukuzidi wawe urenge hanyongo utukuzidi wawe urenge mafikiri yangu utukuzidi wawe parole yao isoma vani utukuzidi wawe manadi parole yao au nom de Jésus Christ de Nazareth amen. So mo harmone damu yaho Jésus Christ de Nazareth uni protege mana damu yao lebana ulio uhifadhi damu yao lebana ulio zibaraka damu yao lebana ulio wayati mana dayo urambia mba kakula mtata wayati ale nyama yao anwe damu yao na mtu alawe nyama yao anwe damu yao uode mtu wahuamini au kubali utompatia ya mata utompatia iheu utompatia nuru umsedzenzia ila hopare hazizo joanisa kama hazatu hadzina la hobatu leo nguju hadzina la Jésus Christ maana uramba wode batu leo nguju na dzina la hode Jésus Christ jo fanya zao joanisa zao saidio kiliembele jo soma ikantikia Debora na kama mtu mama ini Debora unu mtu mama kumria unakumria Mungu akana Mungu akamsaidia wanankundo diku vanasi asimsifu Mungu ini pia ni mwezi Mungu mjabari donc je suis kamwe Victoria Debora d'abord il y a sa victoire et puis il y a ses cantiques. Bon, mais je suis mal des cantiques. Amen. Je suis mal des cantiques. Je suis mal cantique à Deborah. Il y a Juge chapitre 5. Voix Victoria. Mungu atufanya grâce jeni some
de mi vani je soma de kantiki mana de muzwantia rohoni le asubivani le nahima en fait le nahima muzwantia rohoni mba ni tijana kujobua le nahima tfanya prieri na kujoba mana tramwem au muratugum shinamna tsinzini tramosh mtu saile valera mtu marwa kamwe umya Mungu mba baosi na wizo le rawashikasha na lazima mtu amedua le na mia d'autres roi soma kamwe psomu na mo soma na mo rega na mo boîte muzwa ani ajani sedia kamwe de katiki ya Debora amla banda sedia yoti so fana soma tjipara mon moi Debora du coup katiki ya Debora donc je soma katika Debora ini de paroli Mwenyezi Mungu ari tiatama yani Mwenyezi Mungu aritiatama na paroli ya Mungu ini spirituellement même si utilisé mandam mais il est assemblée de waspia c'est-à-dire comme Moïse assemblée de waspia comme utilisé Abraham d'ailleurs jusqu'à aujourd'hui battu de Abraham na Sarah c'est-à-dire spirituel hazi zonjo soma katika Debora ini makati Debora wanakondro ajiviwa aja amsifu Mungu hazi zonjo sakamwe ikantiki Seigneur Dieu de gloire nikiliembeli mwanangu Mungu nisome paroli yao mama aba au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ce cantique de Debora, ce jour-là Debora chanta le cantique que voici avec Barak, fils d'Abinoam, des chefs se sont mis à la tête du peuple en Israël. Et le peuple s'est monté prêt à combattre. Bénissez-en en l'Éternel. Sadirivani sukwini Debora himbi kantikini amba tini wana wa Baraki Tini Baraki na mwana he fisi mwana wa Abinoam mazefu ya mi à la tête wa himishitswa harmana yi peuple ya Israël. Et le peuple s'est montré prêt à combattre na peuple ya Israël himi ikapre ya wana nkondo. Bénissez-en l'Éternel. Narimsifu Mungu. Roi, écoutez, prince, prêtez l'oreille. Roi wafalume, écoutez, namvulishie. Prince wanafalume, prêtez l'oreille. Nambwe makiani. Je chanterai, oui, je chanterai. Nisihimba, ewan sihimba en l'honneur de l'Éternel. Ha sababu ya Mungu. Ha mfereshia Mungu. Ha mtukuza Mungu. Je chanterai en l'honneur de l'Éternel. L'Éternel, le Dieu d'Israël. L'Éternel, yani, simhimbia Mungu, Mungu wa Israeli. Israeli wamdunga Mungu. Wamaminu Mungu. Éternel, quand tu es sorti de Seir, Éternel, rawalawar ma Seir, quand tu t'es avancé, venant des champs d'Edom, le rawakoja wako avancé, harmana mazamba ya Edom, la terre a tremblé et le ciel a ruisselé. Inde mode na kusema tout à l'heure na rungwamba shivandiansi, Mwenyezi Mungu tomo shikarmane shivandiansi, wa hasira, shivandiansi yote dima. Les nuages ont déversé leur eau. Les montagnes se sont liquéfiées devant l'Éternel. Le Sinaï a tremblé devant l'Éternel. Le mont Sinaï a tremblé, le Sinaï. Le Sinaï, il dit le Dieu d'Israël. Mungu wa watu wa muamini wa Israel. Israeli ni harmana parolia Mungu ini spiritueli ndi watu wa mkubali Mungu. À l'époque de Shamgar, fils d'Anat, harma époque ya Shamgar, mwana wa Anat. À l'époque de Jaël, les routes étaient abandonnées. Wakati wa Jaeli, à l'époque ya Jaeli, ya mabali yaka pukwa.
yaka abandonné. Yaka futwa. Et ceux qui voyageaient prenaient des chemins détournés. Donc, quand on voyageait, on kodunga rongon zeza ukatra. Zeza malavuni. Les chefs étaient sans force en Israël. Yamazef kaka nanguvu Israël. Sans force. Quand je me suis levé, moi, Déborah, les rawamnaïma, Déborah, moi, de wamivani, watupia koria, wakoria watuani. Bem tu mama uno Déborah aimina Mungu. Mungu aimina wai. Donc wami sijua, mwezi Mungu anambia msome kantikini, mana mwezi Mungu anambia mba tuumizi. Uime wambie umati wangu shimaore, nzuani, mwali, ngazja. Maore, amba na mbawe msi ambudishi. Tuko ya tirimudunge de Mungu, rumamini Jésus Christ de Mungu, rimudunge paro hayati, Mungu anawami, Mungu ankiliambeli. Na victoire, Mungu asijane kama wavenzi. Tamaiti na ya. Yede mana nabamba some kantikini. Wamde Deborah. Timi sababu ya Mungu. Nidailie ntizatu ile riparo hayati. Quand je me suis levé comme une mère en Israël. Lerahima mauri mama wa watu wa mdunga wa mrongo Mungu wana wa Mungu. Wala kasikira mdunga Mungu. Le peuple avait choisi, c'est-à-dire le Nahima, mori mama, wa Israël, watu wa Mungu. Le peuple avait choisi de nouveau Dieu. Wanadamu wakawa, yani ujama, watu wakadungu, peuple ya Mungu itaua, Mungu, manetwa de nouveau Dieu. Mingu mibia, Mingu, c'est-à-dire ramongo mingu de kama ile rakorwa vana ma exodi ambato sambudu wanto sambudi mazetwani wasambudi mawe wasambudu maruju ndo sambudi jo ndo sambudi mwezi yo mingu mibia mingu baside Mungu arumba wote Mungu arumba de rumambudu wanto sambudu ziara mahabu maore ntongwa baboni bwajo mana tsiwono wanto sambudu dongoni nibuyu na ziara tena magambe wundula tuta na kuunzu kundu na njeo na zile diku yo watu soambudi mingu yangina. Alors la guerre était aux portes. Haibwele matoko wa kuabudu mingu yangina kondro ikamlangoju. On ne voyait ni bouclier ni lance. Mtuka kuona yani mtuka kuona bandaliomba ikondo ikamlango juu kabaka mtu hurdailia kabaka mdailo tuko yuti mezuka kana na watu mana tukakumste weloma watu kadungu mingu yangina c'est-à-dire watu mudunga mingu yangina mordaile mba maoro to sukirimba watu pia wamvote Marine Le Pen ambari mana ni kwa wamvote yesi vumbu mana rama politiki na liberté vumbue wafikira mbao ni kama watu vote Marine Le Pen babo sécurité soja no narimiezi dua mana wasi ramon mwanto miezi dua amba mwezi Mungu atie upepo maore atie utulivu maore atie hifadhi maore nikatu kama mdunga mwezi Mungu wa kweli même si mtu vote mbali na riba wa shetani de Mungu dalio na hifadhi yetu. Pour 40 hommes en Israël, mon cœur est avec les chefs d'Israël. Harma 40 wanadamu 40,000 wanadamu en Israël, roho yangu ikana mazef wa Israël. Avec ceux du pays, du peuple, avec ceux du peuple qui se sont montés prêts à combattre. Na wao wakawahima wakakubali wa watu wanani kondo. Bénissez l'Éternel, narimsifu Mungu, narimkutukuze Mungu, narimfereshe Mungu, narimuheze Mungu. Vous qui montez de blanche ânesse, wanyu mu pandao zi anesi pia. Watu ngwa farasi,
vous qui avez pour siège des tapis, wanyu mwaka amba harmona siège zanyu tapis, et vous qui marchez sur les routes, na wanyu mwendo harmona ya mabare, tapis ni ramurungu wa tapis, nisanamba wantu kila mtu wantu waji kaza. Et vous qui marchez sur les routes, chantez. Unawanyu mwendo mabare na mhimbe. Que de leur voix du milieu des abreuvoirs. Majianyu moni ma abreuvoir, c'est-à-dire moni ma wanos. Les porteurs d'eau célèbrent les bienfaits de l'Éternel. Wanyu ya mwabinga ya maji na célébrer njema za Mungu. Les bienfaits de son chef en Israël. Njema zae za chef wa Israël. Alors le peuple de l'Éternel est descendu vers les portes. Azile, le peuple ya Mungu ishuku harmana milongo. Réveille-toi, réveille-toi Déborah. Hima Déborah. Ini himbo. Réveille-toi, réveille-toi, dis un cantique. Hima ou rongwe ou imbe cantique. Lève-toi Barak, hima Barak. Amène tes prisonniers, fils d'Abinoam. Vingao yama prisonnier, Yaho umwana wa Abinoam. Alors un reste du peuple a triomphé des puissants. Vale watu wakabaki harmana jamaule ujivi wa triomfe ujivi wa harma haiveliomba wa para victoire. L'Éternel m'a donné la victoire. Mwezi Mungu arriva victoire sur les zéros. Harmana watu wa kujirena baoma maroli. Des Pharium sont arrivés les habitants d'Amalek. Ulawa Ephariumu wuja wantu wa Amalek wakazo Amalek. À ta suite a marché Benjamin. Harma wantu Benjamin wakahudungu. Akahudungu. Comme membre de ta troupe. Mauri mtu wa akana wawe amba troupe yao. De Makir sont venus des chefs de Zabilon, des commandants. Ulawa Makiri vuka uja mazefu wa Zabilon na commandant. Les princes d'Issachar ont accompagné Déborah. Wana mfalume wa Isakari wakamdungu accompagné Déborah, wakamdungu Déborah. Et Issachar a suivi Barak. Na Issachari amdungu Barak. Il a été envoyé sur ses pas dans la vallée. Akabelewa harmana mindri ya na sur ses pas na harmana mindri ya harmana vallée. Mais près des ruisseaux de Ruben. Be bavuni na ruisseau ya Ruben. Grandes ont été la délibération du cœur. Haubole de yaka délibération ya iroho. Pourquoi es-tu resté au milieu des étables? Maintenant baki monumas étable. Étable yo matsungani. Yarmana étable yo banu wantatsungo matsunga. À écouter les bêlements des troupeaux. Hauvulishia ya matsunga ya liao. Près du ruisseau de Ruben. Bavuna ruisseau ya Ruben. Grande était la délibération du corps. Mana ini kantikini himbo. Ubole ika de délibération ya iroho. Galade de l'autre côté,
Galadi ou Bandro Moja du Jourdain n'a pas quitté sa demeure. C'est-à-dire Galadi ou Bandre ou Moja ou à Jourdain, Kawaka Lawa, Kawaka quitté demeure. Kawaka Baouha y Mouchioao. Pourquoi Dan est-il resté sur les bateaux? Manatrini Dan Abaki Armana Ibarkabu. Aser s'est assis sur le rivage de la mer. Aser aketi Armana wangu wa bahari. Et s'est reposé dans ses ports à Kuvumu Armana Zipor. Mais Zabulon est un peuple qui a affronté la mort. Mais Zabulon yo peuple y a affronté la mort. Y a affronté la mort. C'est-à-dire Bakayaria Ufa. C'est dit bango au nom de Jésus, Christ de Nazareth. Et Nephtali de même sur les hauteurs des champs. Na Nephtali tsena waiwajao harmana zi ujuna harma ujuna ya mazamba. Les rois sont venus wafalume waja, ils ont combattu waja wawana. Alors les rois de Canaan ont combattu vale wafalume wakana wawana Atanak vers les eaux de Megiddo. Wakuana Atanaki bavune na magia Megiddo. Ils n'ont remporté ni butin ni argent. Kawashinda para waringia wantu ni butin ni argent. C'est-à-dire kasha waringia wantu malizao. Mana wantu wengi wamuania na moro tanda wana madagu. Wo hibia wantu pia waringia wantu pia shito zao zilizo dagu nvale yani malizao. Du haut du ciel, on a combattu depuis leur parcours. Les étoiles ont combattu contre Sisera. C'est-à-dire, Mwezi Mungu. Du haut du ciel, Mungu winguju. Mungu awana na rangu armana. Depuis leur parcours des étoiles, rangu ya parcours ya étoiles ont combattu contre Sisera. Wawana na contre Sisera. Le torrent du Kison les a entraînés. Le torrent ya Kisoni iwa entraîné. Iwa bingi iwa kugura. Le torrent des temps anciens, le torrent du Kison. Le torrent ya wakati wahale, le torrent du Kison. Torrent ya Kison. Mon âme va de l'avant, sois forte. Umuangu endra umbeli kana hodari. Alors les sabots de chevaux ont retenti. Vale sabots za yani mindria ya punda zao ont retenti zi vum. Dans la course harmana course précipité de leurs guerriers wa précipité na ma watu kondro maudissez mes roses. Dit l'ange de l'Éternel. I anjia Mungu I malaika ya Mungu irongwamba na maudissez mes roses. Maudissez ses habitants. Na maudissez wakazi wao wa mes roses. Car ils ne sont pas venus au secours de l'Éternel. Mana kawaja harmana secours ya Mungu. C'est-à-dire kawa mwamini Mungu mba atushinda wasaidi. Une jeune fille, 2 jeunes filles par homme. Mana waka mtumshe umoja wantashwaili hamtraba umoja. Du butin en vêtement du couleur pour Sirera. Du butin en vêtement de couleur brodée. Un vêtement de couleur, 2 vêtements brodés. Pour le coup du vainqueur. Que tous tes ennemis disparaissent ainsi, l'Éternel, ceux qui l'aiment sont pareils au soleil. Kula mtu ambenzao Mungu weka pareil na lijua, wewe wala lijua.
quand il paraît dans toute sa force. Le pays fut en paix pendant 40 ans. Insi ikarmana upepo, harmana utulivu, harmana maha 40. Nisifanya sentezi vani, yani Mwenyezi Mungu Debora, ratifanya sentezi. C'est-à-dire vani Mwenyezi Mungu asirongoa, mtu amuka amumdunga Mungu, amuka na Mungu, amwamini Mungu, waika na victoire. C'est-à-dire mtu para ushinzi. Mana Mwenyezi Mungu asaidia mtu, mkabasi mtu wanaokondo, nika Mwenyezi Mungu samsaidiao. Donc mtu amuka na Mungu hakwelu, mtu amuka na Mungu ha baraka, mtu amuka na Mungu fete kondro ini. C'est-à-dire vani ni kondro. De kondro hiyo de kama maisha tulewini rarement kondro spirituel. C'est-à-dire lewini rarement kondro spiritueli mana bairu wane na mtu muona wana wane na mtu kusumuona. Na wasile weni maisha ya leo yani maisha tenriensho wasona damu risiensha mana kondro spirituel mana risiwana na shetani. Na shetani bada karsimuna kena Mungu asaidie arwani ile kondro yatu na shetani. Inde maana ya Mwenyezi Mungu anambamba some katikeni. C'est-à-dire Mwenyezi Mungu asirongo amba rikena waye arsaidie arwani ile kondro zatu na shetani. Mana mtu kasina Mungu shetani atumanileje kondro yake. Mana leo rari makondro bole hairia kondro fiziki mana usona ba bunduki swali swa na bombi sivutswa ututalarana kondro spirituel. Hazizo narkena Jesus Kristo de Nazareti rimhamini arwanili kondro zatu na kubalama Mungu de Jesus Kristi rimhamini hao kweli rimdungi hao kweli arisaidi arve Saint Esprit arisaidi mana Saint Esprit de waikamwe ajarsaidi arma kondro spiritueli adone ordres malaika zae ziriwanili kondro zoka kula mtu alona Mungu kakula mtu alona Jesus Kristi waimwanili kondro na rike na Jesus Kristi arwanili kondro zatu au nom de Jésus Kristo de Nazareti. Amen, amen, amen. Nisifanya sentence vani tishindia tena sawa pamoja maana tujoka mengi. Mzungu arjale kamu wavenze zahiri arjale baraka ari saidie ari toezro mbovu ari changer roza tu za mawe zike za shibina damu ile mzungu Jesus Kristi ile mzungu Mungu ripare hayati mzungu Mungu ripare mpevu yatu rijue wasi duniani hunu wasi sawa sawa na miri wanamiri na wanamuri wa muhuma wopwa na wamopwa kwa mtu jomba ulabi sadirama mtomo ta abakita kampara Mungu apara hayati tafu asendar masejour de moru andabaka tambie atampaka lera hukumasto jao kashindi kilimbia tongozo basi na mkubali Jesus Kristi ripare hayati au nom de Jésus Christ de Nazareth yazizo shalom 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 narike na Mungu kondroeni katikini Islama Victoria tu yarma zina la Jesus Christ rimamini Mungu arwani le kondro rimamini Jesus Christ arwani le kondro au nom de Jésus Christ de Nazareth. Amen, amen, amen. Soyez dans la joie. Soyez dans la joie. Mana en fait ramurongwa halilo namunda kama harimana mana narwa valamba mtomoka na Mungu ramuka na Jesus le so aturwani le kondro mana arongwamba que tous tes ennemis disparaissent ainsi, éternel, ceux qui l'aiment sont pareils au soleil. Aramba bana bakakula mtu ambenza Mungu wala kam na force uride jua la mwala na force. C'est-à-dire mtamuka na Mungu msaidia mtu mkutamka na Mungu Mungu jibiwa mwanelia kondria na wasirara makondro spiritually kasema makondro physical marsona mtu wanaona wai mtu wanaona ibande shetani na rikena Jesus Christ rimkubali Jesus Mwenyezi Mungu Jesus arsaidie kondro zatu arwanile kondro zatu hazizo. Shalom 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 shalom. Soyez dans la joie. La gloire revient à Jésus Christ. Gloire à Dieu. Jésus Christ est Dieu. Jésus Christ est Dieu. La gloire lui appartient, la victoire est dans son nom. Yani victoire yarma de Jésus, gloire yarma de Jésus. Hazo shalom shalom shalom. Soyez dans la joie.